רשי זאגט אין ישעיה זאגט רשי דרשו השם בהמצאו דאס איז די טעג בהמצאו דאך עשרת תשובה רשי זאגט דרשו השם בהמצאו קודם גזר דין בעוד שהוא אומר לכם דרשוני די אייבישטער זאגט פארן גזר דין ווען איך זאג דיר זוך מיר דעמאלט זוך מיר. יעצט איז אלץ אפן, יעצט קען מען אלץ. בהמצאו דער כסא הכבוד איז דא, און דער אייבערשטער זאגט זוך מיך אויף ווען איך זאג דיר זוך מיך. מען זאגט נאך די בעלי מוסר זאגן אז ס'איז געווען אמאל א די דאקטוירים ווי אזוי מאכן זיי די נסיונות זייערע זייערע ניסויים וואס זיי לערנען זיך אויף וואס לערנט מען זיך? אויף איברים פון בהמות, אויף אלע איברים פון בהמות. וויאזוי לערנט מען זיך? נאר ווען זיי לעבן, מען נעמט ארויס די איברים נאר לעבעדיגערהייט, טויטערהייט ארבעט עס נישט. זיי דארפן ארויסנעמען לעבעדיגערהייט. דער לייב האט געהערט מען וויל אים גיין ארויסנעמען איברים. דאך דערשראקן, מען גייט ארויסנעמען איברים לעבעדיגערהייט. איז ער געלאפן צום פיקס האט אים געזאגט מוזט מיר געבן עפעס א עצה וואס מען טוט, מען וויל ארויסנעמען איברים לעבעדיגערהייט וואס טוט מען? האט דער פיקס געזאגט כ'האב א פשוטע עצה פאר דיר. מאך זיך פאר א טויטער וועט מען דיר גארנישט ארויסנעמען. זיי נעמען דאך ארויס נאר פון לעבעדיגע בהמות, יא? פון א מאך זיך פאר א טויטער וועט מען גארנישט ארויס. האט אים געפאלגט, האט זיך געמאכט, געפאסט אפאר טעג, ער איז געלעגן ווי א טויטער, דאקטוירים קומען אריין דארטן, דער וועטרינער, דער דאקטער קומט אריין, ער קומט אריין אין כלוב, אין כלוב דארטן, ער זעט אז, ער זעט דער לייב איז געשטארבן, ס'איז א טויטער לייב, האט ער געלאזט אפן דעם כלוב אויכעט. שוין, ער זעט א טויטער לייב, געלאזט אפן די כלוב, און ער זאגט, איינער פון די דאקטוירים, דער לייב הערט ווי איינער פון די דאקטוירים זאגט, אפילו פון א טויטע לייב, א אויער, א אויער איז כדאי אראפצונעמען, א אויער איז כדאי אפילו פון א טויטע לייב. ער האט געהערט אזעלכע זאכן, מ'וויל אים אראפנעמען א אויער, א אויער, דאס איז א אפערעישן אן קיין הרדמה, ס'איז נישט, ס'איז זייער נישט באטאמט, אבער האט געוואוסט ער מוז יעצט שפילן א טויטער, ווייל ער מוז זיך שפילן א טויטער יעצט, האט ער געשוויגן, געשוויגן מיט כוחות פון א לייב איז ער געשוויגן, נאר געשוויגן, האט גענומען א מעסער, האט ער גענומען א שנייד אראפ דעם אויער, שפעטער הערט ער ווי ער זאגט די דאקטער, אפשר די צווייטע אויער אויך כדאי אראפצונעמען, צווייטע אויער, און האט געשוויגן מיט כוחות פון א לייב, גענומען א מעסער, אראפגעשניטן די צווייטן אויער, ער איז געבליבן אן קיין אויערן. שפעטער הערט ער, ווי אזוי הערט ער ווייס איך נישט, ער האט דאך שוין נישט קיין אויערן, ער הערט שפעטער ווי זיי זאגן דארטן, דער דאקטער זאגט, וואס איז מיט די ציינער, זאגט ער, שיינע ציינער, אפשר ארויסנעמען די ציינער? גענומען א האמער פון פינף קילא, ארויסגעשאסן אלע ציינער, ער איז געבליבן אן קיין אויערן אן קיין ציינער. שפעטער הערט ער ווי זיי זאגן, וואס איז מיט די לעבער, די לעבער אפשר כדאי, די כבד, די לעבער ווילן זיי טשעפען, ס'איז דאך א נשמה תלויה בו, די לעבער האט געזען די כלוב איז אפן, האט געגעבן א לויף ארויס, געהארגעט צוויי שומרים אויפן וועג, און אנטלאפן אין וואלד אריין. ער איז אנגעקומען אין וואלד, פרעגן אים די חברים פון ווי קומסטו? פון ווי קומסטו? האט ער אנגעהויבן צו וויינען, וואס פאר א טיפש בין איך געווען, די כלוב איז דאך געווען אפן, גיב א קוק מ'האט מיר אפגעריסן די אויער מיט די ציינער, איך בין דאך געבליבן א בעל מום עולם לא עלינו, די כלוב איז דאך געווען אפן, איך האב דאך געקענט אנטלויפן, וואס פאר א טיפש בין איך געווען, האט ער אנגעהויבן צו וויינען, איך האב דאך געבליבן אזא בעל מום, איך האב דאך לא עלינו, איך האב דאך געקענט אנטלויפן. די כלוב איז דאך געווען אפן. זאגן די בעלי מוסר, וויפיל מען רייסט א גאנץ יאר די אויער מיט די ציינער האט מען דאך געזען ליידער. יעצט איז אלץ אפן, לאז זיך נישט רייסן די אויער מיט די ציינער, דאס זאגט רש"י קודם גזר דין, בעוד שהוא אומר לכם דרשוני. דער רבונו של עולם זאגט זוך מיר ווען איך זאג דיר זוך מיר. ס'איז יעצט אלץ אפן, יעצט קענסטו אלץ, לאז זיך נישט רייסן די אויער מיט די ציינער. איר ווייסט ווען ס'איז געווען די אויער מיט די ציינער האט ער נאכנישט אנטלאפן. ער האט געזען ס'הייבט מיט די לעבער, אוי דאס איז דבר שהנשמה תלויה בו, ער איז גלייך אנטלאפן. אזוי א גאנץ יאר, אמ אמ, אבער יעצט האט עס צוטון מיט די לעבער, ס'איז יעצט ספרי חיים ספרי מתים פתוחים יעצט, יעצט יעצט על כל הקורות אותם עד תשרי הבא אלץ צוגעשריבן, יעצט זיך גיבן א כאפ מרבה זיין מיט תהילים'ס, פאר 13 מידות, דער מנהג ברוב תפוצות ישראל צו ענדיגן תהילים אין דעם טאג פון 13 מידות, יעדע איד לויפט אריין מרבה בתפילה, מרבה בתפילה, די לשון הרמב"ם אין הלכות תשובה, אף על פי שהתשובה והצעקה יפה היא לעולם, בימים שבין ראש השנה ויום הכיפורים יפה היא ביותר ומתקבלת היא מיד, שנאמר דרשו השם בהמצאו, במה דברים אמורים ביחיד, יעדע יחיד האט די גרעסטע כח. מ'דערציילט נאך די נתיבות שלום, ס'איז געווען סוף אב, סוף אב אנהייב אלול האט זיך זייער נישט גוט געפילט, זייער קראנק געווען, און דאקטוירים האבן געזאגט שנעל מאכן אפאראציע ווייל מען מוז אים ראטעווען, שנעל אבער ער האט נישט געוואלט, ער האט געמאכט א קליינעם חשבון, האט ער פארשטאנען אז ראש השנה יום כיפור וועט ער נישט קענען זיין קיין מענטש, ער וועט נישט קענען זיין בית מדרש ראש השנה יום כיפור נאך אזא אפאראציע, האט ער מחליט, האט געזאגט פארן דאקטער נאר מוצאי יום כיפור, ממחרת יום הכיפורים. דאקטוירים האבן געבעטן בשום פנים ואופן נישט, נאר ממחרת יום הכיפורים. די דאקטוירים האבן געזען ס'איז נישטא קיין ברירה האט מען מסדר געווען א סדר, האט אים געזאגט ער זאל דאס נישט עסן און דאס נישט עסן און דאס נישט עסן און ער זאל ליגן כסדר, ער זאל ליגן, און מ'האט אויס און מ'האט אויסגענומען מיט אים ממחרת יום הכיפורים קומסטו אריין צו אפעראציע. יא, האט זיי געפאלגט, אלץ האט ער געפאלגט. נישט געגעסן וואס מ'טאר נישט, ער האט געלעגן רוב צייט, און ער איז געווען ראש השנה יום כיפור א מענטש אין בית מדרש, און. ממחרת יום הכיפורים איז ער אריינגעקומען צו אפערעישן, האט דער דאקטער געמאכט די פיקטשערס פריער, פיקטשערס אוו אפערעישן, זאגט מען דארף נישט קיין אפעראציע. האט ער אים גערעדט, האט ער געזאגט אויפן דאקטאר, אויף דאקטאראטישן שפראך, הזמן פעל לטובתך, אז די צייט האט געפועלט דיין טובה. נו האט ער אים געגעבן א פארציע ווי די זמן פעל לטובתך, מיינט ווייסט מען דאס איז די זמנים, יעצט איז אלץ אפן, יעצט איז מען אלץ מבטל, יעצט איז אלצדינג מבטל, אלצדינג ביסטו יעצט מבטל. די ערוך לנר זאגט אין מסכת ראש השנה, זאגט די גמרא דארט מען שמועסט ארום, יפה צעקה לאדם בין קודם גזר דין בין לאחר גזר דין. ניין ניין. פרעגט די ערוך לנר וואס מאכסטו אזא גרויסע עסק פון עשרת ימי תשובה? א קענסט א גאנץ יאר שרייען יפה צעקה לאדם בין קודם גזר דין בין לאחר גזר דין, שריי א גאנץ יאר, וואס מאכסטו יעצט א עסק עשרת ימי תשובה? די יפה צעקה טייטש איז אז די צעקה קען העלפן. ס'קען העלפן און מ'זעט עס טאקע א גאנץ יאר ווי צעקה העלפט. אבער ליידער ליידער האט מען געזען אז עס איז געווען תפילות וואס איז נישט נתקבל געווארן. זאגט ער, עשרת ימי תשובה זאגט ער שאני עשרת ימי תשובה דאפילו תפילת יחיד ודאי מהני ונקרע דינו לגמרי. ס'איז נישט שייך אז נישט. אפילו תפילת יחיד ודאי מהני ונקרע דינו לגמרי. ס'ווערט צופליקט אינגאנצן.